petit vent passe par ici, il chuchote, viens jouer avec moi. Il fait danser l'herbe et les feuilles et chatouille les cheveux des loups. Philo ferme les yeux tout ronds, il souffle fort, puis doucement, le vent répond en tournoyant comme un ami rigolant. Vent, vent, petit vent joueur, souffle, souffle en douceur et l'eau tourne. Philo fait ouh, vent joueur, danse avec nous. Le vent soulève un foulard bleu, il vole haut, puis redescend, et l'eau le suit des yeux ravis. Philo saute dedans en riant. Chut, le vent devient tout doux, il caresse le ciel et les joues. Un souffle lent, un souffle rond, le vent se pose et dit bonjour. Vent, vent, petit vent joueur, souffle encore mais tout en douceur. S'en va sans faire de bruit, il reviendra un autre jour.